Hello Mising régam, takamé ngo kumríksudung, ngo Roma Pao. Kumríksudung silokké anu video sopé. Silokké video sé okkon émmílo ngo lodém ege gasodém nolum léngkandung. Ainé ainé agíké sumnam ege gasor video banaidung, kintu silokké video sé very excited. Silok video sé aipé ménggappanam, aipé kapanam video ko. Sé video sé okkon émmílo nolu kapla dulangka, last dopé ngo léngkanyé, ngo okolo duji, aru ngo okko video banai duji. Silo ngo dung Jonai sé. Jonai, Siga, 2 nong Siga, Bodoti, dolung ara sé dung ngo. Sé dolung ara sokké kangkanné podum phul ko, punen pom hidung, jeneke bogat phule podum phul nolu do. Sé dolung ara sokké silo aipé ngolukké dungnam, sumnam, jikunu mane khel dhemali ba okkalok bí kangkanpé age gerné ko, ngolukké অসমৰ গৌৰৱ কঢ়িয়াই অনা এজনী ছোৱালী লগ পাইছোঁ আজি। তাইৰ নাম হৈছে মনীষা দলে। এতিয়া মনীষা দলে সম্বৰ্ধনা জনাব। আজি চিনাকি কৰিম, মনীষা দলেৰ বিষয়ে আপোনালোকক সকলোক জনাম। আপোনালোকে ভিডিঅ' শেষলৈকে চাই থাকিব, ভিডিঅ' স্কিপ নকৰিব। গতিকে